Kopi alam kechan angdeng ingdeng ko-an thak me? Answer A, ingdeng kethom. Answer B, ingdeng hini. Answer C, ingdeng throk. Answer D, ingdeng pho. Answer ke ingdeng kethom. Number next. Karbi akhei hako pen pini arni an rong rup havar hapat bisar kindar chari chalon amen kopilo? A, Rukasen, B, Aron Ateng, C, Karbi Ovelir, D, Karbi Aron Ajutang. Answer ke Karbi Aron Ajutang. Semson Sing Ingti amahang kethek, A, 1903, B, 1914, C, 1913, D, 1911. Answer ke 1911. Next question. Bonglong Terang Lammet Kuru ko-an aningkan si sangtet kacho-en damlo? A, 1999, B, 2001, C, 2002, D, 2003. Answer 2001. Next question. Karbi Aron Ateng pu akitap komatsi ketok? A, Bonglong Terang, B, Samsing Hanse, C, Rongbong Terang, D, Lunse Timung. Answer A, Bonglong Terang. Next question. Adam Asar akitap komatsi lapen ko-an aningkan si ketok? A, Lunse Timung, 1958, B, Bidorsing Rongpi, 1975, C, Barelong Terang, 1948, D, Bonglong Terang, 1936. Answer is Bonglong Terang, 1936. Karbi alam pen kachinglit kedo akhei dash alam. A, Lusai alam, B, Tangkhul alam, C, Manipuri, D, Khasi. Answer ke D, Khasi. Next question, 1999 aningkan Karbi Lammet Ameiphu komatlo? A, Longkam Teron, B, Rongbong Terang, C, Bidorsing Kro, D, Lunse Timung. Answer D, Lunse Timung. Next question. Jutang Kuru Lunse Timung dash aningkan si School Sub Inspector keman. A, 1968, B, 1976, C, 1978, D, 1960. Answer A, 1968. Next question, ketok ke kopi apotsi kenangsot? Lam kecharli abidi pu kipulo. A, arjan kihi thek aphan, B, amek along kepado aphan, C, kasiri thek aphan, D, amek kepacho choklim pen lamseng ketok thek aphan. Answer D, amek kepacho choklim pen lamseng ketok thek aphan.